Yo guys, good evening. Another day, another Dagan set. I feel like Dagan set siya tasyo. Show. Dagan tasyo. Dagan oy. Okay, warm up. Let's go. Okay. Push. Dan 3 km. Rest muna. Sakit yung tagiliran ko. Pero at least naka-3 ako ng maintain. Gusto na yun. Sakit na. Sakit na tagiliran ko guys. Need na mag-stop. At least Dagan Japon.